Aƒetɔ lae gblɔe be, Mitsi tre ɖe mɔwo dzi. Mɔ geɖewo dzi wòdze be nàtsi tre ɖo akpɔ. Ɖo ŋku anyi eye nàbia blemamɔ la ta. Afi kae mɔ nyui la le? Afi kae wòle? Ele blemamɔ la me. Yeta. Esiae ɖe dukɔawo katã ƒe tanya la gɔme. Blemamɔ alo Andatidan. Emɔ sia ko dzie míate ŋu akpɔ gbɔɖeme na míaƒe luʋɔwo le le Biblia ƒe nya nu. Azɔ la, mana mi gbeƒãɖela aŋkwaretɔ le míaƒe ɣeyiɣi sia me, Eli Soriano. Nukeke nyui na ame sia ame, nɔvinye nyɔnu kple ŋutsuwo, xɔlɔ̃wo, ketɔwo kple ame sia ame si gbeƒãɖeɖe sia ade egbɔ. Enye míaƒe mɔkpɔkpɔ be to Mawu ƒe kpeɖeŋu me la, nu sia azu mɔnukpɔkpɔ na mía dometɔ ɖe sia ɖe be míase nu siwo hiã vevie la gɔme hena míaƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Eye abe ale si míayi edzia nɔviŋutsu Yosef, míaƒe tanya hele nu ƒom ku ɖe Mawu ƒe ŋkɔ xɔasi la ŋuti, si míesrɔ̃ tso Biblia me be enye nane si wòdze be míasubɔ, míade bubu enu, eye míavɔ̃e. Abe ale si akea, medi be maxlẽ Salomo ƒe agbalẽ alafa ɖeka kple wuiɖekɛ kpukpui asieke. Egblɔ be, Eɖo ɖeɖe ɖe eƒe dukɔ, eye wòɖo eƒe nubabla anyi tegbee. Eƒe ŋkɔ le kɔkɔe, eye ŋɔdzi le enu. Medi be maɖo kpe edzi ake be nyagbe si wozã le afi ma be ŋɔdzi la le Biblia me la, zi ɖeka koe wozãe le Biblia blibo la katã me, eye kpukpui sia me koe wòle. Egblɔ bena, Eƒe ŋkɔ le kɔkɔe eye ŋɔdzi le enu. Ŋɔdzi si wogblɔ le afi ma la, le Englishgbe me la, wogblɔnɛ be Reverend. Susu ma te wòvea dzi na ne mese pastɔwo gblɔa be, Reverend Pastor, Most Reverend Pastor. Evea dzi nam ale gbegbe abe ɖe wole woƒe ŋkɔ ɖem le fiafiam abe ɖe wosɔ kple Mawu ene. Elabena Mawu ƒe ŋkɔ la, eya ɖeka koe le Biblia me si wozã Reverend alo ŋɔdzi nyenye le eŋuti. Eƒe ŋkɔ le kɔkɔe eye ŋɔdzi le enu. Reverend, nyagbe ma wozã le English gbe me la, enye nane si de to ale gbegbe le gbe si koŋ wozã tsɔ ŋlɔe le Helagbe me. Ale si wozãe le Hebrigbe me la eyae nye Yahweh. Yahweh. Egɔmee nye be nàvɔ̃ nane, nàde bubu nane ŋuti, nane si nàavɔ̃, nane si nàadzo nyanyanya na, woawɔ wò nàavɔ̃, eye nane si ana nàlé kudɔ, nu si dzi ŋɔ ale gbegbe. Nu siawoe nye gɔmeɖeɖe la, nɔviŋutsu Eli. Yeta, alee woɖe egɔme le Hela gbe me la, le Biblia ƒe ɖoɖo nu la, Yaorei, eyae nye nane si nàvɔ̃, ŋkɔ si ŋɔdzi le enu, ŋkɔ si awɔ wò be nàavɔ̃ nane si dzi ŋɔ, eye nu sia la, Mawu ƒe agbenɔnɔe wònye, eƒe gãnyenye, eƒe fianyenye, eƒe ŋusẽ kple eƒe ŋusẽ mavɔ. Nu siawo la, ɖekoe wodze na eƒe ŋkɔ si woyɔna be Reverend alo eƒe ŋkɔ si ŋɔdzi le enu, eye Mawu ƒe ŋkɔ sia le Biblia ƒe nya nua, enye xɔnamenukɔ. Susu ma tae míele gbagba dzem be míayi edzi aku egɔme ale Mawu ƒe ŋkɔ hiã vevie. Medi be madzro eme le egbea me to Mawu ƒe kpeɖeŋu me. Nu ka tae eha si le Biblia me la, woyɔe be Mawu ƒe ha ɖo? Nu ka tae wòhiã vevie be ha vavã la woayɔe be Mawu ƒe ha? Nu ka tae womayɔ ŋkɔ bubu aɖeke atɔ ɖe eŋuti o? Míkpea nɔvinye nyɔnuwo kple ŋutsuwo, nu veviwo dometɔ ɖeka, nu veviwo dometɔ ɖeka si nye kuxi si wòdze be míadzra ɖoa, eyae nye ale si woana ŋkɔ alo na na ayɔ ŋkɔ aɖe na ha la. si na ame geɖewo wotsaka alo wotɔtɔ. Ame geɖewo siwo nye hatsotso vovovowo siwo xɔ edzi se be yewole Mawu subɔm la, wotɔtɔ. Ame aɖewo la, ŋkɔ si woa ŋutɔwo wotsia na wo ɖokui la, eyae woyɔ tɔ ɖe wo ɖokui ŋuti. Nenem ƒe nu sia eme kɔ ƒãa be Seventh Days Adventist ƒe ha. Woyɔe be Seventh Days Adventist ƒe ha elabena eyae nye woa ŋutɔwo ƒe tiatia. Ɖeko wòle abe ale si ke hã eha bubuawo le ene. Gake be womatsɔ nya ɖe mía ŋuti be míele nya aɖe gblɔm ɖe ame aɖewo ŋuti si mele eteƒe o la, nɔviŋutsu Joseph, medi be maxlẽ agbalẽŋɔŋlɔ aɖe si Seventh Days Adventist-tɔwo ƒe hamea ŋlɔ si míatsɔ afia ame siwo nele to ɖom mí be woa ŋutɔwo ƒe tiatiae wònye be woayɔ wo be Seventh Days Adventist ƒe hamea le woa ŋutɔwo ƒe agbalẽ si me woŋlɔ eha la ƒe nyagbe sia ɖo le ŋgɔdonya me la, Seventh Days Adventists ŋlɔ agbalẽ sia le woƒe takpekpe gã si wowɔ la me. Wowɔ agbalẽ sia le ƒe 1945 le Amerika dua me. Nya kae le gbalẽ sia me, nɔviŋutsu Joseph? Nu si do tso emee nye be le ƒe 1945, eha ɖe ƒe ŋkɔ si woyɔna be Seventh Days Adventists la Woɖo ŋkɔ sia anyi na ha la be wòakpɔ eha ƒe nuwo ta eye wowɔ nu sia le takpekpe gbãtɔ la me. Eyata esia do tso me le hatsotso aɖe si Seventh Days Adventist ƒe hame ɖo anyi be woayɔ woa ŋutɔwo ƒe ƒuƒoƒea be Seventh Days Adventist ƒe ha. Ŋkɔ sia woa ŋutɔwo wotia nɔviŋutsu Joseph. Woa ŋutɔwo ƒe tiatiae wònye. Eyata menye Mawu gbɔe wòtso o. Nene ƒe nu sia eme kɔ ale gbegbe. Bubu aɖe hãe nye Katolik ƒe hamea. Le Katoliktɔ ŋutɔ ƒe agbalẽ si wonya zi geɖe yɔna be Apostolowo ƒe Xɔsemeʋuʋua, woŋlɔ agbalẽ sia. Ame si neŋlɔe la eyae nye Rev. Afisia dzi venam le. Rev. Clement H. Clarke. Míakpe le axa 181. Mina míaxlẽ akpa mamlɛa. Egblɔ be, Le ƒe 1470 me la, Vatikan ƒe Takpekpe Gã me la, ŋkɔ si woyɔna be Roma Katolik ƒe Hamea la, eyae woyɔ, gake wogbe ŋkɔ ma. Bisiɔpwo ƒo ƒu eye woda asi ɖe ŋkɔ sia dzi koŋ si nye The Holy Catholic Apostolic Roman Church. Yeta, ŋkɔ si woyɔna be La Santa Iglesia Católica Apostolic Roman alo Katolik Kɔkɔe Apostolic Roma Ha. Ŋkɔ sia enye ŋkɔ si bisiɔp siwo va wɔ takpekpe le Vatikan ƒe takpeƒe gã la me. Woawoe nye ame siwo da asi ɖe ŋkɔ sia dzi le ƒe 1770 be wòanye eha la ƒe ŋkɔ. Ɖe nèkpɔe, nɔviŋutsu Yosef? Yeta enye ŋkɔ si metso Mawu ŋutɔ gbɔ o alo wòtso Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe nufiafia me o. Enye ŋkɔ ɖoɖui si bisiɔp siwo newɔ takpekpe le Vatikan ƒe dua me le ƒe 1770 mawo la, woawoe da asi ɖe ŋkɔ ma dzi. Nu siawoe ɖo kpe edzi nɔvinye nyɔnuwo kple ŋutsuwo be zi geɖe la, ƒuƒoƒeawo la, amewo ŋutɔwo ƒe ŋkɔe wonana ha la. Ekpea, ne wòanye be míaƒe xɔse atso Biblia me la, ne nàlé ŋku ɖe eŋutie, menye mawusubɔlawo ƒe kɔnyinyie wònye alo woƒe xɔsee wònye be woana ŋkɔ woawo ŋutɔ wo ɖokui o. Mawu sie ŋusẽ ma le ɖe ŋkɔwo dzi. Nɔviŋutsu Yosef, ɖe nèxɔ nya si gblɔm mele la dzi sea? Ee, nyateƒee wònye. Mawu la, eya kpɔ ŋusẽ ɖe ŋkɔwo dzi vevietɔ ne wole nu ƒom ku ɖe Mawu ƒe nuwo ŋuti. Nɔviŋutsu Yosef, Mawua, eyae nye ame si wɔa ɖoɖo ma vevietɔ ku ɖe eƒe ŋkɔ la ŋuti. Eyae nye ame si wɔa ɖoɖo ma, wɔa tiatia ma. Medi be maxlẽe ake. Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia, ta 2 kpukpui 5 gblɔ be, Ke boŋ teƒe si Aƒetɔ mía Mawu atia tso miaƒe towo dome. Bena yeƒe ŋkɔ nanɔ afi ma la, teƒe ma yome mɔ miadi, eye afi ma miayi. Le kpukpui sia me la, míekpɔe dze sii be le miaƒe toawo katã dome la, Aƒetɔ mía Mawu la atia nɔƒe aɖe be wòatsɔ eƒe ŋkɔ aɖo afi ma. Yeta, Mawu ŋutɔe tiana afi si wòatsɔ eƒe ŋkɔ la aɖoe, menye míawoe wònye o. Nyateƒee wònye nɔviŋutsu Eli. Nu sia eme kɔ le afi sia. Mehiã nugɔmeɖeɖe geɖe alo atsɔ nanewo anɔ kpe ɖom edzi azɔ o. Mawue ŋutɔe nye ame si tiana afi si eƒe ŋkɔ la nanɔ be míaɖo kpe edzie. Mina míasi tso Mawu ƒe nya me, tso eya ŋutɔ gbɔ. Mina míaxlẽ Kronika ƒe agbalẽ evelia, ta adre kpukpui wuiade. Azɔ metia xɔ sia, eye mekɔ enu be nye ŋkɔ nanɔ afi ma tegbee, eye nye ŋku kple nye dzi nanɔ afi ma ɣeawokatãɣi. Nenem ƒe nu sia eme kɔ. Aƒetɔ la gblɔ be, Metia xɔ sia, eye mekɔ enu be nye ŋkɔ nanɔ afi ma tegbee. Yetsa Mawu ŋutɔe eyae tiana afi si eƒe ŋkɔ la nanɔ. Eye apostoloawo wosrɔ̃ nu sia nɔviŋutsu Yosef. Esi apostoloawo abe apostolo Paulo wole gbeƒã ɖem la, nya si le wo si ye nye esi, Efesotɔwo ƒe agbalẽ ta etɔ̃ kpukpui wuiene yi ɖe wuiatɔ̃lia gblɔ be, Eya ta medzea nye klo na mía Aƒetɔ Yesu Kristo Fofo, ame si gbɔ ƒome sia ƒome si le dziƒo kple anyigba dzi la kpɔa eƒe ŋkɔ tsonɛ. Ɖe nèkpɔ nane ƒe nu sia? Apostolo Paulo nya xɔse ƒe nu vevi sia be esi wògblɔ be edzea eƒe klo na Aƒetɔ Yesu Kristo Fofo, ame si gbɔ ƒome blibo si le dziƒo kple anyigba kpɔa eƒe ŋkɔ tsonae. Apostolo Paulo enya nu sia. Wo katã wonyae be ƒome blibo la katã si le dziƒo kple anyigba la, edze be woayɔ Mawu ƒe ŋkɔ atɔ ɖe eŋuti. Susu yi tae eha si le Biblia me la woyɔe be Mawu ƒe ha ɖoa? Kpukpui geɖewo. Mele susum be le King James ƒe Biblia me la, kpukpui wuieve sɔŋ mee míate ŋu axlẽe le be eha la woyɔe be Mawu ƒe ha. Nu ka tae wònye Mawu ƒe ha ɖo? Nu ka tae manye Kristo ƒe ha o? Elabe nu sia hã edze be míalé ŋku ɖe eŋuti. Eha ɖewo li fifia woyɔna wo be Kristo ƒe ha, eye le Biblia me la, màte ŋu akpɔ kpukpui aɖeke si agblɔ na mí be Kristo ƒe ha o. Mele nu ƒom ku ɖe gbe si wozã tsɔ ŋlɔ Biblia la koŋ. Nyagbe aɖeke meli si gblɔ be Kristo ƒe ha me o. Nu si woŋlɔ ɖe Biblia me eye nye be Kristo ƒe hameawo. Esia fia be menye eyae nye nukɔla koŋ o, elabena eƒe xexlẽme la sɔ gbɔ. Màte ŋu axlẽ le Biblia me be Kristo ƒe ha o. Nu si le Biblia mee nye be Kristo ƒe hameawo. Ne wòanye be woyɔ Kristo ƒe ha aɖe ƒe ŋkɔ le Biblia me la, ɖe gbegɔmeɖeɖe yeye si Lamsa ɖe egɔme la, eya me koe woate ŋu akpɔ ŋkɔ ma le. Biblia ma koe zã nyagbe ma, Kristo ƒe hamea gbã, gake Biblia ƒe Ŋɔŋlɔ Kɔkɔe xoxo siwo woŋlɔ va yi la, womeŋlɔe ɖe eme be Kristo ƒe ha o. Lamsa, ale si wòɖe gbea gɔmee la, Etso eya ŋutɔ ƒe xɔse la me. Eɖe gbea gɔme ɖe eya ŋutɔ ƒe xɔse la nu, menye le agbalẽ si wòzã si le gbea gɔme ɖem la nu o. Lamsa exɔ edzi se be Aƒetɔ Yesu Kristo ŋutɔe nye Mawu Fofo la. Susu ma tae zi ale si wòdze be woaɖe egɔme be Mawu ƒe ha la, eɖe egɔme be Kristo ƒe ha, elabena exɔ edzi se be Kristo la eyae nye Mawu eye eya kee nye Fofo la. Esiae nye Lamsa ƒe susu si mebu tso enu nu si wòdi be yeagblɔ. Gake ne wòanye be nàlé ŋku ɖe gbegɔme xoxo siwo woɖe la ŋuti la, mèle kpikpi aɖeke kpɔ ge si agblɔ be Kristo ƒe ha. Le nyagbe ɖeka me o. Ɖekoe nàkpɔe le kpukpui aɖe me be Kristo ƒe hameawo, abe nu si woŋlɔ ɖe Romatɔwo ƒe agbalẽ ta wuiade kpukpui wuiade ene. Fifia, míaƒe tanya eye nye be, nu ka tae womayɔe be Kristo ƒe hame o? Nu ka tae wòdze be woayɔe be Mawu ƒe ha ɖo? Nu ka tae apostol Paulo le ŋkɔ geɖe siwo wozã ɖe ha la ŋutie? Apostol Paulo eyɔe be ame kɔkɔewo ƒe ha, eha si le aƒe me, Aƒetɔ la ƒe ha. Nu ka tae ekpɔtɔ ŋlɔe le eƒe agbalẽŋɔŋlɔwo katã me hena Efesotɔwo Kristotɔ gbãtɔwo la, nukata wòŋlɔe be Mawu ƒe ha ɖo? Eŋlɔe le agbalẽ vovovowo me, Mawu ƒe ha. Mina míaku nusia me, nɔvinye nyɔnuwo kple ŋutsuwo. Nukata eha si le Biblia me la, woyɔe be Mawu ƒe ha la ɖo? Esi wòdze be woayɔe be Kristo ƒe hamea hafi. Gbagbiagbã, nɔviŋutsu Yosel, edze be míanya nusi Mawu ŋutɔ gblɔ. Medze magaxlẽ kpukpui ma ake. Esiae nye nyateƒe la ƒe gɔmeɖokpe vevi aɖe le Yesaya ƒe agbalẽ ta 43 kpukpui 6 gblɔ bena, Ame siwo katã nu woyɔ nye ŋkɔ ɖo, ame siwo mewɔ hena nye bubu, meme wo, eye mewɔ wo. Nu si Mawu wɔ, nu si Mawu ŋutɔ me eye wòdzra ɖo la, eya ŋutɔ ƒe ŋkɔ woyɔa ɖe eŋuti le Biblia ƒe nya nu. Susu le nya sia me. Nu ka tae nɔviŋutsu Eli? Nu sia nu si nye tɔwò la, ŋkɔwò woyɔa tɔa ɖe eŋuti nɔviŋutsu Yosef. Nɔviŋutsu Yosef srɔ̃. Nɔviŋutsu Yosef viwoe nye esia. Nɔviŋutsu Yosef ƒe aƒe, nɔviŋutsu Yosef ƒe anyigba, anyigba si fiahawo na agbalẽ ɖe edzi, eye anyigbãtɔa koe ese la ɖe mɔ na be wòazã eƒe ŋkɔ awɔe, ne wòanye be fiahawo wɔ agbalẽ na wo ɖe ame bubu aɖe ƒe ŋkɔ dzia? Nene ƒe nu sia aɖe fu, anye nane si nàkpɔe be mele eteƒe o. Èkpɔea? Nu sia ɖeko wòfia be nu si nenye tɔwò la, nukɔwo yɔa tɔa ɖe enu. Nenema pɛpɛpɛ nu sia nu si Mawu wɔ eye eya ŋutɔ ɖo anyi eye wònye ye ŋutɔ tɔ la, eya ƒe nukɔ woyɔa tɔa ɖe eŋuti. Ne wòanye be sidzedze ma le mía si be Mawu ƒe nukɔwo dometɔ ɖeka eyae nye Mawu la, ke ema fia be Nu si apostol Paulo ŋlɔ la, edze míaxɔ edzi se. Mawu ƒe ha la, eyae dze na ha la, menye Seventh Days Adventist ƒe hae wònye o. Nu ka ta? Elabena Mawu ŋutɔ tɔe nye ha la. Susu yi tae wònye be nu si Mawu ŋutɔ wɔ la le Yesaya ƒe agbalẽa nu ta 43:6. Nu si Mawu wɔ, nu si Mawu me hena eƒe bubu la, eƒe nukɔ yɔa tɔa ɖe enu. Le Aƒetɔ la ƒe nya sia gbɔgblɔ nu la, enye nane si atrɔ wò susu be nàxɔ edzi se be eha la, edze be woayɔe be Mawu ƒe ha, elabe eya ŋutɔe ɖo ha anyi, eya ŋutɔe wɔ ha la. Eye eha la, eya tɔe wònye. Ɖe matsi tre ɖe nya si gblɔm mele la ŋuti oa? Eha la, etɔe wònye. Ame aɖewo gblɔ be, Aƒetɔ Yesu Kristo gblɔ be, Ekpe sia dzi matu nye ha la ɖo. Eye esi wògblɔ be, Matu nye ha la ɖo la, wogblɔ be, Nye si le afi ma, enye nane si nenye ame aɖe ŋutɔ tɔ. Nyagbe si gblɔ le afi ma be, Nye ha la ɖoa, efia be nye si le afi ma la, etɔe wònye. Nya sia melɔ̃ ɖe edzi. Nyagbe si nye nye. Ne egblɔ nya sia be nye ha la, efia be tɔwòe wònye. Esi Aƒetɔ Yesu Kristo gblɔ be, Matu nye ha ye ta. Ame si le nu ƒom le nyagbe ma me la, eya tɔe nye ha la. Fifia, mina míaku egɔme. Nyagbe sia ɖe Aƒetɔ Yesu Kristo tɔe wònyea? Be wòagblɔ be eha la Kristo ƒe hae wònyea? Esi wògblɔ be matu nye ha. Mina míaxlẽe le Yohanes ƒe agbalẽ ta 12, kpukpui 49 gblɔ be, Elabena nye la nyemeƒo nu le ɖokuinye si o, Ke Fofo si dɔm ɖa la, eya ŋutɔ na nu si magblɔ kple nu si maƒo la ƒe sem. Afi kae Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe nyagbewo tso? Nɔviŋutsu Yosef, etso Fofo la gbɔ, nɔviŋutsu Eli. Yeta nu si fiam Aƒetɔ Yesu Kristo le la, Fofo la tɔe wònye. Nenema pɛpɛpɛ wònye elabena hafi woava dzi Aƒetɔ Yesu Kristo ɖe ŋutilã me le anyigba dzi la, Mawu gblɔ nya ɖe ɖi do ŋgɔ na Mose ku ɖe Aƒetɔ Yesu Kristo ŋuti le Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ta 40 kpukpui 40 gblɔ be, Mele nyagblɔɖila aɖe ɖo ge na wo tso wo nɔviwo dome abe wò ene, eye wòagblɔ gbe siwo katã mede asi nɛ la na wo. Nyagblɔɖila si Aƒetɔ Mawu le ɖoɖo ge ɖa le eƒe nya nua, esi wògblɔ nya siawo na Mose, egblɔ be, Mele nyagblɔɖila aɖe ɖo ge na wo tso wo nɔviwo dome abe wò ene, Mose. Yeta Israelviwo dome tso ge wòala. Subɔsubɔ hatsotso aɖewo le kpukpui sia zãm eye wole tsɔm na woƒe nyagblɔɖilawo. Nye nyemeda asi ɖe nya sia dzi o. Eƒo nu na Mose eye nyagblɔɖila le Aƒetɔ la ƒe nya nu la, Mawu le ɖo ge ɖa atso Mose nɔviawo dome ale be wòatso Israeltɔwo dome, menye tso eto bubu aɖeke me o, menye tso dukɔ bubu aɖeke me o, ke boŋ tso Israelviwo dome. Nyagblɔɖila sia le vava ge eye Mawu gblɔ be, eye wòagblɔ gbe siwo katã mede asi nɛ la na wo. Yeta, le nyagblɔɖinya sia me la, Mawu le nu ƒom koŋ be nyagblɔɖila sia la ele nye nyawo gblɔ ge. Matsɔ nye gbe ade nu nɛ. Ne nyagblɔɖila sia ƒo nu la, egblɔa Mawu ƒe nya. Nya la, Mawu gbɔe wòtso. Ele nyagblɔɖila sia wɔ ge abe eƒe nuƒola ene, nɔviŋutsu Yosef. Eye ame kae nye nyagblɔɖila sia? Mina míabia Biblia be wòaɖe nyagblɔɖi sia gɔme le Dɔwɔwɔwo ƒe agbalẽ ta 3, kpukpui 22 kple 20. Apostolo Petro eɖe egɔme ame si nye nyagblɔɖila sia le Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ta 40 kpukpui 40 ƒe nya nu. Míase nya si Apostolo Petro gblɔ. Mose gblɔ na fofoawo bena, Aƒetɔ mía Mawu la ana be nyagblɔɖila aɖe natsi tre na mi abe nye ene tso mia nɔviwo dome. Eya la miaɖo toe le nu siwo katã wòagblɔ na mi la me. Yeta, ɖe nèkpɔ nane ƒe nu sia? Petro gblɔ be nya si Mawu gblɔ na Mose ku ɖe eƒe nyagblɔɖinya la ŋuti be aɖo nyagblɔɖila ɖe mi tso mia nɔviawo dome abe nye ene. Yeta, nene ƒe nu sia eme kɔ le afi sia eye Apostolo Petro ɖe egɔme nyuie. Ele nu ƒom ku ɖe nyagblɔɖinya si nele Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ta 40 kpukpui 40 la ŋuti. Nya kae Petro gblɔ ku ɖe nyagblɔɖila sia ŋuti? Ame kae nye nyagblɔɖila sia? Míaxlẽ kpukpui 20. Eye wòadɔ Kristo Yesu si woɖo ɖi na mi la ɖa. Ɖe nèkpɔ nane ƒe nu sia? Aƒetɔ Yesu Kristo la, eyae nye nyagblɔɖila si Mawu gblɔ na Mose yeaɖo ɖa tso nɔviwòwo dome abe wò ene, tso Israeltɔwo dome abe Mose ene. Eye nyagblɔɖila sia, eyae nye Aƒetɔ Yesu Kristo. Nu sia mewɔ nuku o. Aƒetɔ Yesu Kristo la, etso Israelviwo dome. Eye nu sia hã Apostolo Paulo ɖi ɖase le eŋuti le Romatɔwo ƒe agbalẽ ta 8 kpukpui 4. Ame siwo nye Israeltɔwo, ame siwo tɔ nye vinyenye la kple ŋutikɔkɔe la kple nublablawo kple senana la kple mawusubɔsubɔ la kpakple nugbedodoawo, ame siwo tɔ nye fofoawo, ame siwo me Kristo hã dzɔ tso le ŋutilã nu. Yeta Israelviwo dome Kristo dzɔ tso, eye nye nyagblɔɖila si wogblɔ le Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia me be Mawu aɖoe ɖa eye matsɔ nye gbe ade nu nɛ. Nya sia Aƒetɔ Mawu la gblɔ. Yeta Aƒetɔ Yesu Kristo la, eyae nye nyagblɔɖi sia ƒe mevava. Nyagblɔɖila si Mawu le ɖoɖo ge ɖa atso Israelviwo dome abe Mose ene. Yeta Aƒetɔ Yesu Kristo la, nyagblɔɖilae wònye si Mawu gblɔ. Ƒe geɖewo va yi, ƒe alɔfalɔfawo va yi hafi wodzi ɖe ŋutilã la me. Mawu gblɔ nya ku ɖe eŋuti na Mose be nyagblɔɖila si mele ɖoɖo ge ɖa tso nɔviwo dome abe wò ene la, matsɔ nye gbe ade nu nɛ. Eya ta ne nyagblɔɖila sia ƒo nu la, ele Mawu ƒe nya gblɔ ge eye nyagblɔɖila si nye Aƒetɔ Yesu Kristo gblɔ be, Egbe sia dzi matu nye ha la ɖoa? Nyateƒee wònye be nyagbe si gblɔ be nye enye nu si nye amea ŋutɔ tɔ. Eye ame ka tɔe nye eha la? Ame si tɔ nye nya si gblɔm Aƒetɔ Yesu Kristo le la tɔe wònye. Eye nu sia ele dzɔdzɔmenusɔsrɔ̃ nu eye ele susu nu be nàxɔ edzi se esi Aƒetɔ Yesu Kristo gblɔ be, Matu nye ha la. Fofo lae ƒo nu le afi ma to Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe nu me. Yesa, eha kae nye eha ma, nɔviŋutsu Yosef? Eha la, enye ame si nele nua ƒom la ƒe ha, eye ame sia nye Mawu nɔviŋutsu Yosef. Be maɖo kpe edzi be Mawue nye ame si tu ha la vavã, mina míaxlẽe. Le Hebritɔ ƒe agbalẽ ta 3:4 gblɔ be, Elabena aƒe sia aƒe la, amee dzrae ɖo, ke ame si dzra nuwo katã ɖo la, eyae nye Mawu. Ɖe nèkpɔ nane ƒe nu sia? Bubu, aƒe la tutu ƒe bubu la, Mawu tɔe wònye. Mawu tɔe nye aƒe la. Mawu mele abe amegbetɔwo ene o. Nya sia egɔme ɖe nɔviŋutsu Eli. Amegbetɔ aɖewo wolia. Woɖea mɔ be ame bubuwo natu xɔ na wo. Nyateƒee wònye. Gake Mawu si si ŋusẽ le la, etua ye ŋutɔ ƒe aƒe. Eya ɖeɖe koe tunɛ. Eya ta ame bubu aɖeke meli atu nɛ o, nɔviŋutsu Eli. Mina míaxlẽ Salomo ƒe agbalẽ 177:1. Ne Aƒetɔ metu xɔ o la, dzodzroe etulawo le agbagba dzem le enu. Ne Aƒetɔ medzɔ dua nu o la, dzodzroe dzɔla le enu dzɔm. Nu sia eme kɔ ale gbegbe Ŋɔŋlɔ Kɔkɔeawo ƒe nya si wògblɔ. Ne Aƒetɔ la metui o la, eya ta efia be ame bubu aɖeke meli ŋusẽ le esi wòatu Aƒetɔ na Aƒetɔ la o. Bu susu tso nene ƒe nu sia ŋuti. Ame si newɔ dziƒo kple anyigba aɖe mɔ na ame aɖe be wòatu aƒe nɛa? Ao. Mele susu nu o. Mele nunya nu o be nàxɔ nu sia dzi se o. Ekpɔea, nu gbagbewo kura hã wotua woa ŋutɔwo ƒe aƒe abe anyiwo ene, abe babawo ene. Babawo la, womeɖe mɔ na dzata be wòatu xɔ na wo o. Ekpɔea, dzatawo kura hã wololo wu wo. Nenema ke wu ne babawo aɖe mɔ na aɖeɖiwo be wòatu aƒe na wo. Nu sia nukpenanue wòanye bu susu tso nu sia ŋuti. Wò la, nèlolo wu ɖeɖi eye nàna ɖeɖi alo anyidi natu aƒe na wòa? Ao. Babawo wotua woƒe aƒe, anyidi alo aɖeɖi tua eƒe aƒe. Mawue wɔ xexea katã. Ame kae atu eƒe aƒe? Amegbetɔwoe? Ao. Mina míaxlẽ Dɔwɔwɔwo ƒe agbalẽ ta 7:44 gblɔ be, Mawu si wɔ xexea me kple nu siwo katã le eme la, eya esi wònye dziƒo kple anyigba ƒe Aƒetɔ la, menɔa gbedoxɔ siwo wowɔ kple asiwo la me o, eye menye amewo ƒe asi hã wotsɔna subɔnɛ abe ɖe nane le ehiãm ene o, esi eya ŋutɔ na agbe kple gbɔgbɔ kpakple nuwo katã ame sia ame. Ye ta ɖe wòle susu nu be Mawu ŋusẽwo katã tɔ si wɔ xexe blibo la katã wòaɖe mɔ na ame aɖe be wòatu eƒe aƒea? Ao. Eya ɖeɖe ko si ŋusẽ ma le be wòatu ye ŋutɔ ƒe aƒe eye eƒe aƒe la, edze be woayɔ eƒe ŋkɔ tɔ ɖe eŋuti elabena aƒea la etɔe wònye. Nyaʋiʋli aɖeke mele nya sia ŋuti o be eyae dɔ Aƒetɔ Yesu Kristo ɖo ɖa. Gake Aƒetɔ Yesu Kristo la, ele Fofo la ƒe gbe dzi wɔm. Ele nu ƒom ɖe Fofo la nu. Esi wògblɔ be matu nye ha la, Fofo lae ƒo nu le kpikpi ma me. Eye ne ele xɔtutu la ƒe dɔ wɔm la, Fofo la eyae nye ame si fia Aƒetɔ Yesu Kristo nu si wòdze be wòawɔ. Ye ta ne nya sia nya si wogblɔ wowɔ edzi la, Aƒetɔ la tɔe wònye. Mawue nye ame si tu nu sia nu to Aƒetɔ Yesu Kristo dzi. Bubu la, Mawu tɔe wònye.